Mungkin kita pernah melihat pemandangan ada jamaah yang datangnya terlambat, meloncati jamaah lain yang sudah datang duluan, memaksa ngambil shaf paling depan, kemudian bukannya mendengarkan khutbah, malah tidur. Dan suara tidurnya kemudian mengalahkan suara khutbah. Maka ketika sholat Jumat ditegakkan, dan dia ikut sholat Jumat tanpa memperbaharui wudunya, maka sholat Jumatnya batal. Di dalam sebuah hadis, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Wika usakhil ainani faman nama falyatawadda." Tali dubur itu adalah mata, maka siapa yang tidur hendaklah ia berwudu.